On mingi reporter mul tee peal ees, ta pea ajab sassi, mul sees kõik keeb. Nüüd veidi veel vassin ja siis mul on ees. No miks ta siin seisis, miks ta siin küll seisis? Covidi ajal mind ametisse valiti, lõpuks ameti sain soja koha ameti. Alguses mul olla oli väga hea, edasi mis saab nüüd enam ei tea. Oma arust ametiga hakkama saan hästi, teinud olen alati kõik mida kästi. Isegi kui vahepeal valetama pean, isa ikka kiidab mind oo väga hea. Isa just ongi mind kasvatanud suureks, sellepärast pean teda eeskujun suureks. Ja kuna mul on eeskuju ees, ongi mu mees mul paljas ärinees. Tema viib Venemaale ikka sugu asju, õhtuti võtab mind ikka enda kaitsu. Räägib mulle lugusi igasugusei, kelle rääkida ei tohi marrei. Porter mul tee peal ees, ta pea ajab sassi, mul sees kõik teeb. Nüüd veidi veel vassi ja siis mul on ees. No miks ta siin seisis, miks ta siin kõik seisis, no täitsa pees. Olema sul pead, aga tundub, et sa seda ei tea, kes on õnnelikemad maailma pead. Miljonärid tihti on sisemiselt katki, kuigi neil olema sul väga palju kahvi. Teisi nad enamasti koorivad, endasse vaadata ei soovi nad. Kõige parem osa on aga alles ees ja see pole üllatus, et see on see, et see kõik, mis sa teistele teed, teed sina ikkagi iseendale. Kõige parem osa on aga alles ees ja see pole üllatus, et see on see, et see kõik, mis sa teistele teed, teed sina ikkagi iseendale. Kõik, mis sa teistele teed, teed iseendale. See kõik, mis sa teistele teed, teed iseendale. See kõik, mis sa teistele teed, teed iseendale. Sa teed iseendale. Huva, huva, huje. Mis saab nüüd enam ei tea. Oma arust ametiga hakkama saan hästi, teinud olen alati kõik mida kästi. Isegi kui vahepeal valetama pean, isa ikka kiidab mind oo väga hea. Isa just ongi mind kasvatanud suureks, sellepärast pean teda eeskujun suureks. Ja kuna mul on eeskuju ees, ongi mu mees mul paljas ärinees. Tema toob Venemaalt igasugu asju, õhtuti võtab mind ikka enda kaitsu. Räägib mulle lugusi igasuguseid, kelle rääkida ei tohi ma neid. On mingi reporter mul tee peal ees, ta pea ajab sassi, mul sees kõik keeb. Nüüd veidi veel vassin ja siis mul on ees. No miks ta siin seisis, miks ta siin küll seisis? On mingi reporter mul tee peal ees, ta pea ajab sassi, mul sees kõik keeb. Nüüd veidi veel vassin.